Þorsteinssonar árið 1962. Leikstjóri er Erik Balling og helstu hlutverk leika Gunnar Eyjólfsson, Kristbjörg Keld og Róbert Arnfinnsson. Textin er á síðu 888 í textavarpinu. Fjandinn heyrði drottninguna, ég gerði taflið. Það eru tvö unnin, eitt jafntefli. Allt í lagi við munum stöðuna. Ég maði þetta ekki stundinni lengur. Ég maða, fyrir okkur báða. Fyrir okkur báða. Ragnar. Já, ég er að koma. Guðmundur. Já. Hvernig gengur Ragnari? Ó, honum fer fram, honum fer fram. California, here I come. Þetta er eitthvað miskilningur. Hvað þýr að trefum það? Hann fer að miskvort ekki til California í þessari ferð. Á California, hvað er það á California? Þú skurðu þann? Ég hef aldrei vita svo dauðan mann. Mér anskotar sama. Við erum að borga fyrir hann. Já, hvað kostar? Hver? Eins og völl. 4.20. Þetta er okna verð. Ég borga 250, þú getur borga 170. Já, ég hef ekki nema 100 krónur. Það er allt í lagi. En ef hann skildi vakna, þá blessa þeir reynda að fá hann til þess að borga. Já, ég skal gera það sem ég get. Ég held að hann vakna nú samt ekki. En á meðan ég man, ef hann skildi vakna og ég fæ hann til að borga, þá er það Ragnar Sigurðsson, númer 79. Það er nógarspunni 79 á afgreiðslunni.
time is it? Just past midnight. Oh, God, will it never get dark? Oh, please, the night. Okay here? Yeah, this is the goddamn place. How much? 450 kroner. Here's 500. Keep the change. Oh, thank you. Yeah. Er bilað? Það rauk úr bílnum. Hvað getur þetta verið? Hvað þetta? Þetta er viftureim. Hún snýr spöðanum sem dæla loftinu í gegnum kælinn svo vélinn haldist hæfilega köld. Og er ekki hægt að gera við það? Nei. Kemst ég það ekki í bæinn á bílnum? Það efast ég stórlega Hvað gerist þá? Það heldur áfram að sjóða á vélinni og vélinn getur brætt úr sér. Hvað að bræða úr sér? Það kostar nokkur þúsund að gera við það. Ég skal vita hvort ég hef reym sem passa. Nei, hún líklega ekki nógu löng. Hvað gerum við þá? Ekkert. Nema ég hef heiðurinn af að akkur í bæinn. Frú. Já, eða dragur. Þú varst ekki bílstjórar í klandri eins og þessu. Jú, þeir gera það, bílstjóri. Nú sjá til hvort reymin dugar. Er þetta mikill vandi? Þetta er hér bil það ómerkilegasta sem fyrir getur komið. Samt verður maður stopp. Nú verður líka stopp en það springur hjá þér. Samt hefur það nú aldrei verið talin merkileg bílun. Já, ég er ekkert vita að þessu. Mér finnst allar bílunum jafn merkilegar. Kannski ferði eftir aðstæðum. Það verður einu á ferð á Kaldadal. Drottinn minn, ég ekki einu á ferð á Kaldadal. Ég veit ég hvort þér dugar. Það gerir þá aldrei nema bíla. Já, það er ósköp einfalt mál. Ég ætla nú samt að vera eftir þér í bæinn, í öryggistinni. Það er gott.
klukkan? Þá komið fram undir hádegi og þú ert sofandi. Ég veit ekki hvenær ég á að geta tekið til. Það er alltaf eins með ykkur bílstjórana. Maður veit aldrei hvenær þið eru hérna. Aldrei nokkur tíma. Ég veit bara það veitt að það skal verða síðasta sinn sem ég leigi bílstjóra. Skal aldrei gera það aftur. Jæ. Svarta markas braskari. Já. Konjak. Svona laga vil ég nú bara alls ekki hafa hér. Það eru mér ekkert alveg að regla sig að snöðra hérna. Ég hef alltaf haldið heimilinu í standi. Það með okkur bílstjórana, það er alveg hægt að... Allt í lagi, komdu þið nú út. Nú, ég verð þú að fá að taka til hérna í herfinginu. Ætlarðu að hunskast út? Nú er... Hér er bréf frá henni mömmu þinni. Jæja, fyrstu góðan túr í gegnum því? Keflaðu kvall. Nú, góður, þá verið tekið hár í gær. Og hann í lokin. Já, það var sænguleg dár. Heimleiðinni þá ógjöf fram á kvenmann. Var í Cadillac sem hefði bilað. Lyfturæminn hefði slitnað og sauð af allir hjá henni. Og hvað gerir þú? Ég bara lánaði henni reim sem ég hafði í bílnum. Hjálpaði henni að setja hann á. Hún kemist heim. Sú var ekki lengi. Kerði mig af sér og hafnaði hann að reim. Þú tapar þessari reim, karl minn. Ég held konar sér skilvís. Nó. Ef hún hefur verið á nýlugum kati, lakka miðja nótt og kefla ykkur veginum, þá ætti ég búast við hana. Gerið sér neina redd út þessari reim. Ná, mér er alveg sama. Ég tap ekki aðra reiminni. Já, heyrðu, þú ertu henni að hringja henni. Nú með. This is the U.S. Armed Forces Radio and Television Service Station at Keflavik Airport, Iceland. Voice of Information and Education. Halló, já ég var beðin að hringja þetta númer. 79, jú það er ég. Reim? Já. Já það er alveg nóg að merkina 79, kominu niður á stöð, þá er allt í lagi. Til þín? Hvenær? Kvöld? Já. Ég kem þá klukkan 9. Allt í lagi. Seyð? Ég var með kúna. Þú ert að mæta klukkan 9? Fyrirgjöðu. Hjálp, þú myndir alls ekki koma. Hérna er ég. Ég kom til að sækja reimina. Hvað er sæti? Stay tuned to the voice of North Atlantic 1404 on your radio dial.
Hvernig gengur? Lærilega. Er ekki mikið að gera? Jú, dálítið helgar. Það er alltaf að vera að keyra þessu drasli. Það er allt jafn gott, eða borgar. Nei, takk. Ég er rakan. Er ekki vont að vera bílstjóri? Það veltar á ýmsu. Og hefur margar hlíðar eins og allt? Já, eins og allt. Vondar hlíðar og góðar? Já, og allt þar á milli. Þú hlýtur að eignast margar vini, það ekki? Fólk er yfirleitt vingjarnlegt. Það sem enginn er hér til að kynna okkur, fó ég vita á sérnum 79, það var ég að spyrja... Ragnar Sigurðsson. Guðríður Faxen. Já, Guðríður er gott íslensk nafn. Ég er alltaf kallu Gógó. Gógó? Má ég ekki hella smádrykkiglasið þitt? Þarftu endilega aka meir í kvöld? Kannski býður fallegur bílstjóri og keflaðu ykkur veginum eftir hjálp. Aðeins dropa. Ég var sannarlega heppin að hitta þig. Það var ekkert. Bíllinn er í hálgjöru drasli síðan maður mér veittist. Ég vist ekki nógu að heyrðu þessum. Er þetta alvarlegt með manniðinn? Ekki mjög held ég. Liggur hann í sjúkrahúsi? Þú ert óhúlega forvitinn. Fyrirgjöðu. Þetta er maðurinn minn, Ólafur Faxen. Hann er að geðveikra heil í Danmörku. Er það svo slæmt? Já. Þeir búast við hann eigi læknan? Já. Þetta er ljótt ör. Slóan hestur. Er það út af örinu sem hann er veikur? Já. Þá sker hann upp. Það þarf að fjarlæga brjósk sem vex innan á beinin. Viltu ekki meira viski? Nei, takk. Þau ætla að skera hann upp í sumar. Ertu kvíðinn? Herra trúr, þú ert ekkert nema spurningar. Fyrirgefðu en það var ekki að forvitni. Ég er ekki kvíðinn. Það er gott. Kvíðinn étur fólk. Eins og einveran. Já, hún líka. Ég er að verða vond manneskja á þessar einveru. Hún er algjör. Ég á engin börn. Og vinir mínir. Já, ég get trúið að það sé ekki gott. Ég efast þú skiljið það. Kannski ekki allt. Nei, ekki allt. Síðakenningar eru ekki einhlítar. Hvað meinarðu? Ekkert, bara þetta, þær eru ekki einhlítar. Ertu giftur? Nei. Ertu kannski á móti konum? Nei, heyrðu nú. Ég held karlmönnum þetta er gaman að tala konur. Jæja. Þeir hafa gaman að segja frá. Ekki að það er þeim einhvers virði. Þú meinar að það eru nógu rómantískar og hjálpar af hana. Það er ekki nóg. Hvað er nóg? Ekkert er nóg ef maðurinn er kjöftugur. Já, við láta að halda hans ég dálítill karl. Einmitt. Ég býst þið að þeir séu lausmáli en konur. Þeir eru mjög lausmáli. Konur tala aftur á móti mikið börn sín. Það er allt annað.
Þeim er þetta ekki fullgert nema að komið barn. Hættu! Ég ætlaði ekki að segja meira. Það var gott. Ég var bara að skýra málið. Þú þarftis ekki. Ég veit okkur er það ekki fullgert nema að komið barn. Komdu. Klæddu mig úr. Hérðu ég falleg? Mér finnst þú mjög falleg. Og ekki satt. Hvað segir þetta þá? Ég er alls ekkert falleg. Svona. Svona. Þú ættir að sofna. Komdu. Hver er ekki? Af því, ekki að fara. Sestu hjá mér. Leggst út af. Leggst út af svolega stund. Eldröður í augunum.
konungur. Ekki eins og þú heldur. Alvar, hvað er sýnin til þín? Halló. Sæl. Já, Raymond. Við glemdum henni. En hvað var gaman að skildu koma aftur? Þakka þér fyrir. Sérðu hvað ég með? Ég ætla að sauminn ekki að gleyminn þetta skipti. Það er ekki dómast að lána bílstur þessu. Ég ætla að sérðu hérna á hurðarhúning. Dænda mín okkur á hana þegar hann fer. Fáðu sæti. Þakka þér fyrir. Ég ætla að fara fram í eld og svo ná í kaffi því ég var rétt að hella upp á. Nei, verðst ekki aða fyrir því. Það er engi fyrir höf. Já, lofaðu mér að minnsta hvort það hjálpa þér. Nei, það var alveg óþarfi. Ég er með allt saman tilbúin hérna bara. Já, ég skal taka bakka. Bakka nokkra pönnukökur, ég vona að geti bakað það, er? Pönnukökur eru upp á hans Halló? No, no, that's impossible. No. No. See you later. Gott, þú ert komin aftur. Ég hefði kannski ekki átt að koma. Og þakkaði fyrir í gærkvöldi. Líður þið betur núna? Maður vill vera stoltur en getur það ekki. Ég vildi að ég væri stolt eins og þú. Maður vill ekki gera hluta annars. Ekki meiða neitt á vegferð sinni. Ekki valga sársauka, getur það ekki. Nei, ekki að fara. Thank you.
nokkuð máli að tala það. Heldur ekki að hugsa það. Því ræður enginn. Við skulum vera saman núna. Og ef það tekur enda þá ekki lengur nú. Voruð verra að kveðjast? Nei. Skulum vera skynsam. Já, því lífið svo stutt. Ég meinti aðruvísi skynsam. Þá skulum við ekki vera það. Heldur heimsk og fávís. En ekki einmana. Það gott að hafa fundið þig. Og gott að þú komin aftur. Hvenær sé ég það aftur? Kvöld. Það ekki hægt í kvöld, það laugardagur. Nú? Mamma alltaf hjá mér helgar. Ég skil. Þá mánudaginn. Á mánudaginn. Ragnar, heyrðu? Nei, blessaður. Blessaður. Sáðu ekki jær? Nei, það voru allar dagurinn í túr minn á einhver Akranesi. Heyrðu, hann sagði mér frá ágætis trillu sem hann ætti. Þegar heyrði að ég hafði áhuga, þá fórum við að tala kaup á henni. Það er prýðileg kjörmaður. Reifar á kaup. Þetta er sínum að 30 ára gömul trilla í prýðilegum standi. Já, þetta er kannski ekki svo vitlaður. Og svo er þetta ágætis upplyfting helgar. Hvað segirðu? Trillan ekki til bænum? Ég sá nú að kæmi í kvöld að skoða hana. Kvöld? Já. Ég hef búin að lofa túr í kvöld. Ég var nú eftir. Ég veit það ekki. Kannski á morgun. Já. Já, við tölum við þetta á stöðinu eftir. Já, niður á stöð. Hvert eigum við að fara? Hvert sem er. Bara við erum ein. Þú ertu þreytt? Nei, það bara þessi venjulegi mánudag. Eru þeir erfiðir? Nei, mamma er alltaf hjá mér helgar. Heldur fyrir mér okkur. Þarf hún mikið að tala? Hún talar óskaplega mikið. Það eru sama þú við skrifum frá okkur sem þarf að taka. Nei. Thank you.
Guðrúður Faxen. Guðmundur Jónsson. Það er fallegt veður. Bílstjóri, komdu, allt í lagi. Eigum við ekki að fara eitthvað? Hvert? Mér er alveg sama, bara þangað sem ekki fólk. Mannfælin. Kjáni. Hvert eigum við að fara? Hvað segirum að fara til Þingvalla? Á virkum degi. Já, þá eru fáir þar. Við getum róið á vatninu. Er ekki Ragnar heima? Nei, hann er farinn í frí. Í frí? Já, læsti herberginu svo ég kemst ekki til að reynsæða. Þessu sem alltaf sömu bókina lætt hjá okkur bílstjórunum. Aldrei nokkuð tíman hægt að treyst ykkur. Alltaf á flakki, þú er læst með þetta fjandans mikk. Og sprútsölu. Já, það skal verða síðasta sinn sem ég legi bílstjóra. Það segir alveg satt. Það veit að hann ekki. Gangi við þessa fallegu brú? Skulum gera það. Og þú mætti vera fallegri en þetta. Ég er afskaplega veik fyrir brú. Ég skil það. Fólk hefur áráttur. Ég til dæmis get ekki verið án morgunmatar. Hvað eru sólgleru mín? Það er hér. Takk. Finnst þér svona bjart? Það er vegna fólksins. Ég skil. Kýstu mig áður í mála varuna. Takk að þér sólgleruðun á meðan. Svona. Thank you.
ennþá betur. Kemst murtan hingað? Nei, bara peningar. Það táknar hamingjar það ekki. Ef þú trúir því sjálf. Eru laxar í Þingvallavatni? Nei, nei. Engungum murta á vatnableikjur. Ég hef verið við laxveiðar. Jæja, með hverjum? Manninu mínu. Við skulum koma inn. Hvað, nú strax? Já, þarf að koma svo margt fólk. Hata fólk. Þú elskar mig. Þú lærir eins og engill. Róa þeir. Jæja. Þá ræðið eins og skútukall. Það var betra. Þetta land. Það er eins og það sé nýst í eða af himnum. Manstu hvað var fallegt í nótt? Það var allt mjög fallegt. Þessi algjöra þögn og hraunin og gárað vatn. Og þú. Við skulum ekki vera döpur. Sko til nei. Hvers vegna það? Vegna þess að það durði ekki nema tveir dagar. Þú vildir fara. Þoldi ekki allt þetta fólk. Já, ég skil. Nei, þú skilur það ekki. Jæja, þá skil ég það ekki. Ertu ekki reiður? Hver er reiður? Það var dýrlegt ferðalag. Hvað hefur þú gert annars? Farið eitthvað með Guðmundi? Já, hefði ég fengið hann til þess. Veit hann þetta? Hvað? Okkur. Við erum góðir vinir. Drottinn minn, vinir. Hvað erum við? Skulum tala um eitthvað annað. Þú sagt honum allt. Guðmundur er góður maður. Þú þekkir hann ekki. Skulum ekki tala um hann núna. Fyrir mér þessu með trilluna. Veistu hvort vélinn hefur tekin upp? Nú, nei, þá ná 7-8 mílum. Það var seld í gær. Ragnar, síminn.
Já, segðu því að sé ekki við. Ég hef sagt að þú sért við. Já, mér varðar ekkert það. Nei, Ragnar, þú getur ekki gert með fíbli. Halló? Ég var að vinna. Skilabúðin? Það er mikið að gera og ég ætla að fengja eftir nýju. Nú. Er eitthvað að þér? Halló? Hvað er að? Er ekki nóg ég kom eftir nýju? Jæja. Jæja. Þú verð ekki að vera beiskur. Hann kemur aldrei aftur. Ég er ekki beiskur. Það er eins og ætlist til að ég byggja hann afsökunar. Þið ættum bæði að byggja hann afsökunar. Hann er dáinn. Þess vegna verður það aldrei hægt. Lest hann af uppskurðinum? Nei, það var ekki búið að skera hann upp. Kannski var það best þannig. Það veist þú ekkert um. Getum ekki talað skynsamlega um þetta? Nei, ekki þú. Ég heldur sért fegin. Mér þykir þetta mjög leitt. Þér er alveg sama. Ásaka þig. Það bjargar engu og ekki lífi hans hérðan af. Og ef þú hefur gert eitthvað sem þér finnst þú þurfa að bæta fyrir vegna hans, þá er það einnig og seint. Það er fagurt að syrgja hann. Eins og það er tilgangslaust að þú sért að leika hlutverk í dauðans. Líður þér betur núna? Taktu mig hérna á þessu skinni sem hann gaf mér af því hann elskaði mig. Taktu mig af því ég er skepna og af því ég er tík og bandít. Þú ert mjög dramatísk. Nei, ekki einu sinni bandít. Þú ert ágæt. Elskarðu mig? Mjög mikið. Elskan. Segðu elskan. Kjáni. Ég vildi að vera róleg eins og þú. Þú ert ágæt.
Ég er alls ekki rólegur. Jú, þú ert rólegur. Þú er góðar herða fyrir þá sem eru daprir. Það eru að handa þér þegar þú verður döpur. Alltaf elskan. Segðu það verði alltaf. Thank you.
Þetta Helsingja hér. Helsingjana finnum við þegar við komum aftur niður í dalinn. Ég er sama. Ég langar ekki til að skjóta fugl í dag. Mamma, taka þér nú fuglunum. Það með á suður. Það þarf að gera með á suður, ekki borðar þú þá. Vinkona mín á að fá það. Svo þú átt orðið vinkonu. Þess vegna get ekki áttu vinkonu. Jæja, kannski þú ekki þá að fara að gifta þig. Já, það geti hent sig. Er það góð stúlka? Halló? Þetta þú? Nei, Ragnar, það er ekki hægt á laugardagur. Nei, það hefur ekkert breyst. Ég skil. Mér langaði bara til að byrja að giftast mér. Gógó. Ragnar. Sjáumst á mánudag. Allt í lagi. Sjáumst á mánudaginn. Honey, there's no more whiskey. We'd better get some more. Let's celebrate. I'll call Bjassi. Sæti, Ragnar. Lassaður, hvernig gengur? Vel. Tilt hann fyrir mig. Takk. Er að leita viski?
Það er í lagi. Það verður að vera skoti. Hver er svona vandlátur? Bill. Bill? Hver er Bill? Það er Ameríkani. Þekkir hann vel? Hann er bótt hjertur. Það er þeir sem eru með honum? Ég ábyrgist bæði ef þú er flöskuna. Já, ég var að fara heim eftir henni. Það gerðu það og bjargaði þessu. Hver er elskan hans? Rekkja eða fráskilin eða einhvers svoleiðis. Hann er hjá hann á laugardögum og sunnudögum. Hvert hefur farið með flöskuna? Til Faxinhúsins. Þú ert klar á því? Sagðurðu Faxinhúsið? Já, þú ert klar á því. Já, ég er klar á því. Við kemur niður strax og blöðar. Þeir eru alla þegar þessir Ameríkanar. Bill er svo góður og... Whiskey? Where's Biasi? He had no whiskey. What kind is it? Bat 69. Fine. How much? 420. 450. Yeah. How come? The trip. Yeah, all right. Samlega. Go, go, honey. What's keeping you? Come and have a drink. Bill. Yes? Bill, I... What's the matter? Oh, Bill.
Ragnar, ég hef lengi ætlaði að tala við þig Guðriði Faxinn. Ég held þú ættir að láta hana eiga sig. Hvað varðið þig það? Ekkert, en ef við höfum gaman að skiptast á við kananum að sofa hjá henni, þá þú það. Ragnar, hún ekkert annað en hóra. Mér var sagt á stöðinu að ég værið heima. Nú? Hvar Ragnar? Hann farinn. Ég verð að hitta hann. Það kemur mér ekki við. Er þér ekki vinur hans? Það kemur yður ekki við. Má ég koma inn? Getið ekki hjálpa mér að finna hann? Nei. Ég skal borga bílinn. Það ýmislegt sem ég geti ekki keypt. Þetta þýðir ekkert. Ég móðgast ekki. Og ég verð að finna Ragnar. Ég sagði hann að þið væri með Ameríkana hjá þér, Helgar. Þeir eru gætt að því að piltar eins og hann taka hlutin alvarlega. Vitið þið hvað það að vera einn?
Ætlar þú að fá bensín? Fylltu geiminn? Já, það skal ég gera. Ég er að fara heim. Er það rátt? Já. Jæja. Ertu hérðan? Nei. Ég er að vestan. Langar þig aldrei heim? Ég get verið lofað þær að vera í nótt. Enginn er þreyttur þegar hann er á heimleið. Og afli síldveiðibátana á gætum. Eyjunum er að mestu lokið. Fundur Norðurlandaráðsins verður haldin í Reykjavík á næsta ári. Það slys vildi til í nótt að Ragnar Sigurðsson, leigubílstjóri úr Reykjavík, og bifreið sinni út á Norðurlandsveginum og beið hann bana af. Fleiri er ekki fréttum, dagskráin í kvöld verður frá þessar.